Rā tātou sauni atu e tātou te whalongolongo e le upu o le tua. Bawai atu le tua le nei tai au. Ai tātou te lei o atu lana upu. Leanga mawhai ona o launga atu le tai au le nei. Ai te le o whao ngā ina. E mawhai whai ona o launga le tai au le nei. Ia ai te whao ngā ina le upo le tua. Amene. E leanga o ie e loa ai le wha maoni o le upu lea te wha longolongo ai. I lea so sa ma lea so sa e a whai e te ana le upu. Leanga le wha mai tuspa ia ma manino le tuspa ia. A whai na le wha longolongo ai le ana iai. Ua ngofa oi ma wha se i ante oi. You can deceive yourself just by listening to the word and not doer of his word. A te talo I le tua, te wawa aifo oi I a te oe, po le ale umi, wa laina e whalongolongo le upo le tua. How long you been hearing the same word and nothing changed? I te talo I le tua for this new year. E tātou te wawa ai antuai I ne mele lei, na mani mea mātang o fie, o lo whatari mai ai le tua mo I tātou. O manuia le tua lau whalongo, e nei tai au. Ai se mata upo te manao o te tautarania I le tai au nei. O se mata upo e whatatau e tau e o whatasi ma le tātou whamantunga. Langa e tāua tele le mea lea le tāua le whamantunga. Ala tātou ifo ma te tālo I le tua. Ia sosoni mai le tua I a te oe. Ia po u le whatu le tai au nei I se ele le lei. Ina ia fua mai, ini fua se tele e wā o le finangalo leo le tua, so we can bear fruits, much fruit. Amene.
ina ia fuatili o tātou wolanga. A tātou te tālo i le tua mo lana upu le nei tai au. Mātou walawatu le tua le ia te oe ona ulaua fionga le pa ia. Anga le lei oe le whalongo o lau whanau. Tu whai lo upu le nei tai au. Anga le lei wha malo sia o mātou loto. Wha tupu te le ina le whātua tua. Ia mātou te au au na ai le tua ma whaia lo lava whinangalo. Wha manuia oe le tua. Le whalongo lau whanau I mātou uma de nei tai au. I le swafo Yesu le Nazaret. Amen, amen, amen. Sua mai lo tu spaia le mo le Peteru, 1 Peter chapter 2. Mo le Peteru le matau po lua. Adado vai fo le fai po lua sfumat fa. Let's look at verse 24 up to verse 25. Ona te whaitau ia o te mana o te whaungaina I le tāo le nei e ala mai ai se mata upu mo I tātou le nei tāo. Amen. A tātou whaitau mai la le whai upu nei luas fuma le wha. Se o atu lava le whai upu e luas fuma lima. A tātou whaitau ia. O lena ave ina e ia lava tātou anga sala. I lona lava tino I lungo le la au. Manaya le whaitau. E manaya pe atu e whaitau le tātou tus. Ngā le lua verse le tātou text le tā hao nei le manino mai. Toi whaitau mai ia. O lena ave ina e ia lava o tātou anga sala. I lona vatino I lungo le la au. Ia te tea o tau ma le angsala. Tātou no no whai I le ame o tonu. O na whalavalava ua malo lo ai tātou. E lele. A whai se ulutala le tātou mata upu o te manao e whaonga ina le whaitau leo lo mō whai upu luas funma le wha. O lo tā ua ai le whaitau na I lunga I le la au. E wa ai lo whaitau le wha Samoan iei. I lunga I le la au. O le mata upu la o te manao e tautalania le taeao nei o le Satauro. The cross. Langa o le upu le whaonga I e to ina Samoa I le la au e whaasino le Satauro o Yesu Keriso. So le mata upu la na la tātou talangoa I le taeao le nei. The cross. O le Satauro Yesu Keriso. O mai le whamatalanga tangata popoto. O le whaasalanga lea, o le whaasautarwina o tangata. Na maua mai tangata I Roma I Babylonia.
Ai whamai la lis whamtalanga na o tangata lava polonga, only slave, e wha Satauro. Ile ngata o tangata polonga e wha Satauro, a o tangata wanga sala wa molia i se e a mio leanga. Tātou wawai atu i le tua, i fuafuanga le tua, ona o le finangalo le tua, mo i tātou o tangata ngasala. Ai maua le vaenga momua le tātou launga i le tāone nei, i le whai upu lava le aluas fumalwha, o le na ave ina e ia lava tātou ngasala, i lona lava tino. O le vaenga momua nā le tātou launga, o le taulanga o sia i lunga o le Satauro. Lele ua whai taulanga le tua i lona alo Jesu Keriso. O taulanga le whengenga tuai na tu sunu spe. A le taulanga lea o le whengenga fau, e le sungua. Amene. Lele ua whai taulanga Jesu i lona lava tino. Le na ave na e ia o tātou wangasala i lona tino. Le la ua whai le tino Jesu ma taulanga mo i tātou. O tātou se ma tātou whale tonu. Ma tātou leanga le na whati e tie i le tino o Jesu Keriso. Leanga o le taulanga lea i lunga o le Satauro o Jesu Keriso. Whaftaia o le manatu mai o le tua. Wa Jesu se sui o i tātou. O le taulanga na malia i ai le finangalo o le tua. Lele wa whati i ti e ai le leanga oi. Ona o le alofa o le tua i ata oi. Amene. Aftai au i le tua. Ne tātou te whamanatu le tai au nei. Le maliu ma le toitua Jesu. Langa le taulanga lea na whailunga o Satauro. I le tino o Jesu Keriso. A tau ave ia o tātou leanga. Lefa mai tuspa ia wanga sala tangata uma o le o ai le viinga i le tua. Wa iai nei le vā oe ma le tua ona o le angasala ai whaftai au i le tua o lona alo Jesu Keriso lea ua whaitaulanga iai i lungo le Satauro. Oh, praise the name of Jesus. Ia lele. O se mea matautia. O se mea matangofie. Lele ua mawhai eina tātou o mai le tāau nei wa iei le wha moe moe ma le wingo tātou mea ie whai. Ono le taulanga lea sa osi lungo le Satauro. Ana whai e leo sia se taulanga i lungo le Satauro. E wha pengei lavo kako iei le angasala ma le pongi sal lau langi nei. Leango le mele tauna wha umatia o le angasala. Le angasala le na whai ma papupuni o oe ma le atua. O le angasala le na whai ma wha lewe lave i ata oe ma le atua. A leo ma nei le tāau lea. Tāau le nei. Me leo wa whai taulanga ai le atua i le tino o Jesu Keriso.
mo tātou wangasala. Wingo le me mo I lava e le toi, I le kele I loa po le ale, le me e koe pule ai langa sala I anta oe. Langa leo o umana whaia e le tua le unga le mea lea. Amen. Tauna mo e oe le saula tonga, tauna mo e oe se suinga, holo walanga. Amen. Ianga le leile, tua fsosani le tua I ata oe. E whamanatu I ata oe le tai auna nei. E taulanga lea na whai lunga Satauro. Le tino Yesu Christo lea. Ona oe maa. Peno whai atu. Taulanga le whengenga tuaina su sungu se turou. Ale taulanga lea, e le sungua. Alanga taulanga ola, pa ia, male marie. Lele e ai Paulo le kalesia Roma, tu nato to tino. Tu nato to tino. Fai mataulanga I le tua e pa ia, male marie. Tu nato la io oi le tua. Amene. Tu nato lo tino. Lo ma fau. Lo loto. Ma lo malo siato. Pe ono timai, pe ono tuina mai, e le tua lo nalo Yesu Christo. O le tino Yesu Christo lea. Amene. Talo sosani le tua I anta oe. Beanga longa lua. Mana ia tātou launga. Whai whape atu whai ngofie. Vārongo lua tātou launga. E maua le whai upuna lua suma wha. Ina ia te tea o tau maanga sala. Mana ia upule te tea. Whai se whaupunga ia tau lava ia la uvai ai. Lele a fio mai a Yesu. Sengi le divorce o oe. We are being divorced from sin. Amen. Langa lewa ia te oe le right te whai po ipo ai le tua. Aisea, a leka kala le oki. Te tea. Lan te tea. Ule koe whai po ipo. Yesu pālangi e tu Yesu po separation. But my definition is, o au lava ia, o vava ia, o le te tea. Divorce. O ki le whai aku la ki alo divorce ko ainga. Le ai o le whai aku alo divorce le anga sala. Ilo wolanga wale mele no whai Yesu. To divorce you from sin. Ane whamai ia. Ina ia te tea o tōma manga sala. Winga le ka kaunga e koe whai po ipo I langa sala. Mai e opo I langa sala. Ngawa umanga kala lua divorce. Ngawa ia ke ole free ki whai po ipo ai. I le tua. Ai sa lewa ka kala. Kala le oki. Le oki ai. Le oki a Yesu. Praise the name of Jesus. Le taulanga lea na o sia I lunga Satauro. I le tino Yesu Christo. Le na tau avei o tato wansala. Lua. Le wakala divorce. Amen. But sadly, kifai aku. O le ko kele o kangaka. O la lava whai ipo I le angasala.
O la la fa ma opo le anga sala. Ngalu mo moe fo yang po marekama. Ngalu ala fantasi mai marekama. Ale tamna e lo le tai aulia. Le wa fio mai Yesu ta tala lau divorce from sin. Amen. Ia walu punga te o tau manga sala. Ia o e whamanatu lava ia te oi. Ile ko ia le anga sala ia te oi you're not applicated to the flesh. Ko e ola ai le anga sala. Nanga leo umanga whaile divorce. Amen. Okay, if it's okay for you to go divorce your husband. Au ki whaia ngā mea. O leo kana ngō aku i le kuwha lea nganga. O leo divorce lea mai lea ngasala. E manea lea tau le definition o tangata leo Ioane. For mai Ioane, all unrighteousness of sin. Mai o a mi o le tonu malava o ngasala ia. Wa lavangi a mi o le kongo lo o popo o se tulo. Maluo kana ngoa o mea ngai kaunga e divorce mai ai. Divorce mai I lo fa le kongo, divorce mai lo le fa maongi. Amen. Kaunga luo ke mai mameanga. Amen. Ai tuina atu lo wola I le tua. Vanga mulmuri. Ai. Esse manga ia. O que le alua se meo le fai mea kua il mea. Vanga mulmuri nga mo wa fai puna alua suma fa. Tatou te no fai ile amio tono. Ma ngai ala lo va ile mea le transition le ye ina ia tatou moa le amio tonu ai le amio tonu le a Yesu Kristo. O le transition na le tatou ono le taulanga le na o sia I lungo le Satauro. Amen. O lo divorce mai lea I le angasala. A le nei lawa. O Yesu swinga o le transition na lea. E mo le upu leo le upu a auia o le transformation. Amio tonu. Na o ia te o le amio tonu. Ele se mea ngai whaia. Langa kere foi kanka ye fi amio kongu ya ele kongu la ko ele kongu ila nga amio o le 30 o le amio. Lele bo tu o ele amio tonu la. Ina fa ftai ya ulentu. Ya o ai atau. Kere ngenga luenga na whaia Yesu mo tau. Nele wa ku oi le amio tonu lea. Ai manko le kako ele ai mas kako amio kong. Ele ai mas kako le lei. Ele anga uma kako. E fa le kong uma tatou. Ai fa ftai ya u le lofa le tua. Lele wa tu oi le amio tonu lea. Evi ia lele. Ke ia le wa ka wa mi kong winga tatou wa. Ya wa ya we, o ya. Wa manatu mai ai le tu. Amen. Wa ta wa mi o tunu wina ai tatou. Ya amen. E manga ia la le fa yupu le lus fu malima. Ene la fa i welka ko la o welka o ge ya.
Ai vuna le usfuni ma lima fai tau mai fai tau tasi mai ia. Wa o tau sa fa peo ma moi na se. Au le nei ua toi li liu mai o tau. I le winga ma tau sia o tau nganga. Oh Lord, glory to God. Ese le matango fio le tua. Le ua ko li liu mai. Sui le mea kia ngai ai. Your destiny is changed. Le ua e loa le leo o lo wanganga. Wai o le tua. Praise the name of Jesus. Ia lele. Tai le tua. O le taulanga I lunga o le Satauro o le tino o Yesu Keriso. Lua lele wa fate te atatou mai le angasala. We have been divorced from sin. Amele muli o le transformation. O le transition lea wa fai e Yesu. Lea ua taua mi o tunuina ai tatou. Ona o le mali o Yesu Keriso. I lunga o le Satauro. Ia lele. Ele o oelas kangaka le anga. O oel kangaka. O oel tangata wa taua mi o tunuina. Ona o le mea le na fai e Yesu. Si o mea uma ia ne fai atu le tai aunei. O mea wa uma o na fai e Yesu mo I tatou. It is finished. O uma, we're close. Close to the case. For mai le atua, you are not guilty. Amen. Amen. Yeah, for manuia le atua ia te oe le nei tai au. I leu whanangolongo, I leu po le atua o le Satauro. O mea ia sa fai e Yesu I lunga o le Satauro. Fai e le taulanga mo tātou angasala. Divorce ai tātou mai le angasala. A watui nā atu nei tātou I lana amio tonu. Ia lele. Ia whaftai le tua.